Este hombre soñaba con construir una casa en el árbol, pero no pudo construirla en la ciudad porque el ayuntamiento no lo permitía, así que decidió ir a vivir a la naturaleza un tiempo para hacerlo realidad. Mira el resultado ahora porque al final esta casa en el árbol quedó genial.